Wanaman singchamak pleka sepeka karaksalni horkuthuk jorao Tiprasani Mang Kwthwi khoroksani Kwlai Mankha Champak Nagar Thanglachu Kwlaimani tei khumtya Belbari Thanglachu Kwlaimani Lahar Montfort High Secondary Rungnokni Laharo no Kwlai Mang Kwthwi Mankha Tiprasani Koktumani bisingti saimangka Mang Kwthwini bumung Satya Kumar Debbarma umur 36 Bupa Sandaram Debbarma Kami Rajkumar Kami Belbari kami ganao nei koktumani bisingti saimangka joto amchani lokorokno belaikino wana cinta kalailajak upla kapla nanglajak fungai khangkano borok bangai thangka Mang Kwthwi nainani bagai sabo yagrikha sabo butharka hinei joto amchani lokorokno saitongkha koktumani bisingti saimangka police naimutang family yaglono inquiring khlaiki hangkano saimangka malkhungbai ferejaka tei soferewoi thwisasaruru khlaiei rejaka Laharo no nei koktumani bisingti saimangka koktuma sogimani logi logino Champak Nagar awar post haikeba Radapur PS jirainia khlaiei phainani nangkha uspotono o Mang Kwthwi belaikino tabuk nugoi joto amchani lokorokno belaikino kiri koro onglajak sabo yagrikha haikeba sabo malkhungbai ferka khoroksa tongkosong tongnai riska chaluk tongnai aguli shohrok samung khlai tongjajanai borok kaham borokno sabo obahaike buthari klang thangka hinei amchani lukorok saitongkha tamkhok saka khnaiani DDD Food Nobot News.
orang sudah orang nona. Ini orang sport mana orang buat nang kana kamu guna. Black warna masih bisa ni je krak shal ni je hor ni jora dangka hai ke pung ai dangka serang shal ni hai ke budbat. Black warna masih bisa Belbari je Montfort je school runok ni je gana orang girjani gana ono horoksa ekdom siniano hemano tau ke tabu sinina ni digiu thangai tongo mane confirm tau ke saime ko bumung ke ronji de barma oro borok ni kami o gana uno depta bari gana uno ini para engko pun sport boba ke bot nangka boi be da yag rozaka naike malkhung rok baja thutaye oba ke rozaka tauni bagai bini last oro klajak dead body mani nangka lekhang wano ma singcha yangni borok no pnubi ikoro meni je sport orno iko got nang mani jaga orno to bisu oro iko ekdom jaga kumum ekdom jaga munjak engko yangni je borok nadi las engka yanggo ning jaga wo hiaba sing o las rok sing nugui manglat nong bis ngotlang ga video no tong hole guideline tong mani bagai sing nugui meya ke black one ma sing tabu pun ajang ga borok gabang mo khale jag yang borok na jadi yang borok jo kon gabang mo phebe kya borok ni nok puk ni borok jotono phale jag phaleman bisingo tabu mane borok ni nuk ni borok bai inquiring khale nai bobo hai ke borok ni khoi de ronji dangkha o thimani ke belai kheno wana jak o mane Mankha thirong to sung phunu mangla to ke public borok no sung ma phuruk nai ke gabang ma am chani borok jotono phaibe kya ke miani o salo malkhung baida bothu tai o bahake rojakhna naike boi baida yak rojakhna bosak sak da thikina abo tabu postmortem hai ka ba police inquiring thaimani bisingtin obo saimanai sabo nuka sikang sung bono bo cheri ngai toknai ke belai khwano ma singcha mangpli kase tika emne je tini oro last kalajak nukmani obo ki nini manaja Obo ani nini mananyo bung tamo bumung dokumen ko bini Soito Kumar bini dotono saima make Ronjit ke daktana nyo bini umor busrong khana bini umur 35 rok kana 35 rok emne botam khaimani samung rok tam khaitong botoi ko diskarok salgo biango komponogo ko salgo wachu ko akurtola ko thangai salgo ita akurtola rogo inki nong nolo sab khobor kha oro ni tini last ni sino kanan borno kunbai khai kata emne botam khe obo sak duk mane tam khe thimani khana mane boida buthar kana naike mal khungrok bai fera ja kana tamo obo nini wan sumung tamo to sungbo to asu khaimya haituno bini yakungro ko kujang bo accident dong khana bini khakai ta accident dong khana emne ke bo yak rok roi mane buthar marok tora tong mane wan sumani nini khairo temu wan suma o jagani bung tamo bo obo to Montfort ke buci buci Montfort High Secondary mane school to na bo inke nini bumung ke an bumung mongol se berma nengke bini buta kalachana ni ang bini buta ke sar kalacha je tabu soito hai ko Ronjit de berma boka jagda bo agi kaje de bin behe ku onyo cholanai khare ko thangata do sarok le tor to do sa khorokta to pulanita do khamba je tini ni last ke thimanu humani abo sabo kalai ni tam kalai belaki na hambai obo hangke ani daran kalayo sing parani da bung soi gato bini sondaram de bruma popon bung sondaram de bruma tag jetune kake aino para unung mangke Ronjit ngai sini jago bono untuk bumung asal ngake Soito Kumar de bruma dini umur busruk no bini umur 36 rok na ne khakayo semua asal sini ko 36 rok kajak borjak rok da besar kajak besar putih besar gini 200 sereng jak bo
Kwlai bersama satu masalah. Nggak tahu second je tongnai nggak kebaca orang tinggi wanda lagi nik nawa. Boko samtam khaimani. Boy emne gereja baris karok calo ke calo riska calo ke agak pola riska calo ke atau mau calo ke apa hai sama. Emne tam kha saiman ka ro klaijak om bahke mang Kwthwi norok sa khobor ka. Fungo tinu fungo je orang ni lokal lamsan boro morning walk kaki je nong nai ro boro khobor kaka kanya peke de orang nong paran boro kanong mano je bono sing nai nong nai boro orang ba ke bono sing uyo ko nyok kol kaka tin orang ni boro ro suno kam kai nai pinen so so bono Emne nini wan sukmani ke boda yagre khana na ke sak da bo mal khongrok bai thutai je yo bahai kana nini wan sukmani tam bo bahai kisa sai khana. Wan sok mah ke tahu je nai men ka bini yagra yate kisa baja khai mu gong bokoro kisa dokumen ja bokoro ঠিক খাইজা kaje bui khorga se cycle bike rok bai phan khutai kala khana ama hai no wan sok bini je fitness bini je behar nai mani sori nai mani ke sem omtino je thutai kalang jak ama hai Khorsa su rok bai thutai kalang jak khana hainyo to na o jagani bung obotam obo hante tabu to kacharo yang ka ba fc gudau yang ong ka ba pastoral center to yang ong ka sister hostel yang saitong ka ba monfort school oboni kacharo dat kacharo abo emne tra monfort area hanja go ka omni kacharo bono kotai kalanga o lahar kotorno buluna abo lahar no Champak Nagar to Udaipur main road o Laharo ke nini sini mung ruger ani mo ka sambuna de forma a parani no bini je pot tunai je tunai beki bin parani no bini kakan kala dingka kata do hambai